Lega Acholi weng. Acholi. Legana bot Acholi tye ni kito cing kacel. Watiyu kacel. Wan macalo lumembers me parliament pe romo bedo ni wan weng wek awac ni an amere. Legana madit bot Acholi ene ni pe kituk ki ngom. Ngom pe nyol. Dano aye nyol pe ongom. Ngom ma kweriwa oweko botwa, myero wan ogam ngom enoni wagwok maber wek diki maca wawek ki likwayowa. Winye malit ni watye ki lutela ki dano mogo ma cwako lok pa Balalu. Ka wan watye ka waco ni Balalu must go, gin tye ka cwako Balalu. Winye malit. An amito abed very clear, myero abed atir, alok lok atir ni ngom pa Acholi kong dong Balalo oweki. Ka in ineno kit ma dyangi pa Balalo tye ka balo kwede ki cam poto ma i Acholi, nene lit. Laworo mac aneno moni ma dyangi ocore i dye anyogi. Anyogi mabeco ma omyero dong oceki dano ocam, dyangi cito ka camone. And story ma kibuko kunu lit. Rwed anyogi waco ni itemo ryemo dyangi ki i poto anyogine ento kibino ka buro kwone dyewor. Man lok malit. Macalo an latela, lok ma kumeno awinyo malit atika. I mwaka mukati, I kare ma presidential directive obino, presidential directive obino, when the presidential directive obino, number 2, wan oa macalo members me parliament me i Acholi, wan maromo abiro, wacito i Palaro, wacito i Gulu i Palaro, kabedo mo kilwongo ni Kona Adek. I Paris mo ma tye ki villages pyeraryo, Paris ma tye ki villages pyeraryo, ento adwol pa Balalos i villages pyeraryo-ni tye adwol pyeraryo wiye aboro, ma nyuto ni adwol dwong loyo villages pa Balalos. The directives was simple. Onongo tye clear ma waco ni omyero ngat acel acel o fencing ngomme maber oket pii iye owek dyangi obed iye pe gutimo gin enoni. Now the second directive obino kong dong wan oye lawang acel macalo Acholi ni Balalo weng oa ko lok komgi inen lacen ngat ma tye ka koko ni inongo ngom i yo maber waneno lok kome lacen ko ao dano weng teke mulalo ako an macalo amere latela me Kitgum municipality ape ki apokapoka ento itimo anywar pa dano ma bino ma kitgi pe niang wan i Acholi, an pe acwako. Tim me col cwiny pa lutela mogo ki dano mogo ma gitye ka cwako lok pa Balalos, an pe acwako ape iye. Ci amyero awac lok atir ni kong dong wan macalo Acholi wayeyo ni Balalo ko oa odok tugi ka ma gua ki iye. Gin pe oa ki i wi yat, ka ma gua iye nongo tye, kong gin odok kunu lok komgi ginen lacen. An apwoyo.